Rimchaksoa ia Jon MG channel-osa sakantik ripengrangko adita koborrangko na·simangna parakatna. Skanggipa kobor donga ian Tamil Naduni, Tamil Nadu saksa me·chik room bhara ra·emung poraina re·bachim ine aganenga. Room bharani malikni depantikoba baju sakgni rimbaemna ia me·chikko, ia Nomulko rape ka·e gala ine aganenga. Uamangko ro·na man·aha ine aganenga da·o, police-rang jail-o donenga ine aganenga. Haida bisongni phasiba ong·naba donga. Haida da·oni dinode phasi on·a, ia rape case man·giparangkode. Uni gimin Nomulrangba da·oni dino, Nomulrangba agri fashion mesoka. An·tangni fashion-ko mesoke roa. Kan·dika ba·rarangko gane chine roa. Uni gimin panterang mikboka. Uni gimin da·oni dino praibak rape case-rangko pakma knabata. To so iakoa skanggipa kobor ong·a. Gnigipa koborcha re·angna. Mankachar-o mijalo, Assam-o ong·a ia ghotonarang. Mankachar-o an·tangni jikkon so·ode gala. Dokimung phasi lagai so·ode gala an·tangni jikkon. So ripengrang, haida ia me·asani gipin me·chikko mikbokarang dongnaba dongachim ba gipin me·chikko mikchakasarang dongnaba dongachim. Uni gimin an·tangni jikkon dokimung so·ode gala phasi lagai. Mankachar-o ong·a ia ghotonarang mijalo. To gnigipa kobor ian ong·aha. Gittamgipa koborcha re·angna. Gittamgipa kobor uan Mizoram-o mijalo bang·brianga ine aganenga on·tisa dal·kali, 22 centimeter baitaba rakkali bang·brianga, building nokrangan greppilangaha. Mijalo Mizoram-o bang·briangaha. 22 centimeter on·tisa dal·kalin bang·briangaha mijalo Mizoram-oba. So ripengrang gittamgipa kobor ong·a. Brigipa koborcha re·angna, an·chingni India-ba COVID-19 samko tarina man·aha. COVID-19 samko iani bimung ong·a FabiFlu ine ong·a. Da·o iako haptani dipet, ba ia soptani dipet. Da·o ia COVID-19 samko, ia FabiFlu samko jakkalgenok. Medical-rang, pharmacy-rang ia samko breba man·genok. Uni daman ong·gen ine aganenga, 303. So ripeng adita salrango ia Japan-o ia samko jakkalachim ine aganenga. Ua somoio 2014-o ia samko Japan-o jakkalachim aganenga. Ua somoiode COVID-19 dongjachim. Adita bemarrangnade namachim ine aganenga ia samko. Da·o an·chingni India-ba ia samko ra·baemna da·o jakkalna ba tariaha. Da·o jakkalna bejok ia haptani dipet ia COVID-19 samko. So ripengrang ia COVID-19 samko jakkalo jodi nama ong·ode, an·chingna nama. An·chingni India-oba lak gadoangjok COVID-19. Da·alo 100 aganode knade 200 ong·gen. Ini gimin total-kode agane jawajok na·simangna. So ripengrang ia ong·a brigipa kobor. Da·alo chingni sambaon COVID-19 positive-ko rim·na man·a saksa mandechako. Hotel-ba dongachim, maina indiba hotel-o manderang joma joma dake cha·ako ring·a. Uni gimin corona virus-ni positive-ko da·alo saksa rim·na man·a. Chingni donggipa sambaon rim·na man·a. Bongagipa koborde ong·a ian, Mousumi Mushahary bini kidney ge·gni nosto ong·a ine aganenga. Ru·utaha bini saa bemarrang. Uni gimin tangka poisa dongjani gimin biko tarina man·jae nokon nigen donaia ine aganenga, ma·gipa pagiparang. Bini ripenggiparang, bajugiparang tangka gilgrimiming biko tarina ineming mijalo Guwahati hospital-sa rimangba rama tongsan janggi galna nanga ga·akaha ia me·chik. Ia Nomul, segipa dongjachim, Nomulchim. To ripengrang ia ong·a bongagipa kobor. Mitelbea sakanti ripengrangko ia video-ko inon donaha.